Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа Аԥсны аекономика министрреи Урыстәылатәи аилахәыра амакроекономикеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рымҩаԥгара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа. Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иалахәыз акурортқәеи атуризми рзы аминистр ахаҭарнакцәа аҳәынҭқарра ахада идикылеит. Аԥсны аекономика министрреи Урыстәылатәи аилахәыра макроекономикеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи иабзоураны имаҷу ибжьаратәу абизнес алшара бзиақәа роуеит раалыҵ аҳәаанырцәтә аӡыргаразы. Аҟәа имҩаԥысыз аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны амаҷи абжьаратәи абизнес знапы алаку, ааглыхратә наплакқәа раалыҵқәоу ҳәа атәыла анҭыҵтәи ахәаҩ идыргалар рылшоит макрономика ҳәа захьӡу онлайн ахәаахәҭратә ҭыԥ рыҽҭаргалар. Уи абзоурала абжьаҟазацәа рыда Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа ахәаҩ идырбоит раалыҵ. Урыстәылатәи акомпаниа Макрономика аиҳабы Алексеи Ларин иажәақәа рыла, жәмиллионк Урыстәылатәи афирмақәа рыҽҭаргалахьеит. Урҭ рахьтә 600 000 ааглыхратә еилахәырақәоуп, 200 000 ақыҭанхамҩа знапы алаку роуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, рнапызҵара иҩраны иҟоу аиқәшаҳаҭра аԥеиԥш бзиа шамоу, аусҭкылаҩцәа ишрыхәо аус зцыруша аҳәаанырцәтәи абизнес еиҿкаарақәа рыԥшаараҿы. Иахьазы Аԥсны иҟоуп 5000 инарзынаԥшуа ахаҭалатәи аусҭкылаҩцәа, урҭ рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит, аҳәынҭқаррагьы ари ахырхарҭаҿы ацхыраара ҟанаҵоит, имаҷу ибжьаратәи абизнес аҿиаразы еиуеиԥшым апрограммақәа рынагӡарала, хәҭакахьала акредитқәа рыҭара ала. Сегодня мы делаем, я думаю, очень важный шаг на пути интеграции абхазского бизнеса в мировую экономику. При поддержке наших друзей, тех, кто сегодня прибыл к нам и готов подписать с нами это соглашение. Мы видим друг в друге надёжных партнёров. Россия первой признала Абхазию, и теперь российский бизнес становится проводником абхазских компаний в среду международной онлайн-торговли. Что это означает? Это означает возможность работать без посредников. Прямая связь производителя и покупателя даст ещё большие возможности для деятельности малого и среднего бизнеса. Но для того, чтобы реализовать этот проект, о котором мы говорим, нам необходимо самим многое что изменить в нашей стране. Мы должны своими руками создавать будущее нашей страны. Нам не нужны потрясения, внутренние конфликты и дрязги. Мы должны заняться реальным развитием нашей экономики. И тогда Абхазия, не сомневаюсь, придёт к процветанию. Нам нужно, чтобы была стабильность в нашей стране, а обещания должны подтверждаться конкретными действиями. Именно поэтому сегодняшнее событие является значимым итогом в поддержке малого, среднего бизнеса на государственном уровне. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аекономика министр Адгәыр Арӡынба, аилахәыра макрономика аиҳабы Алексеи Ларин. Аԥсны раԥхьатәи тәым ҳәынҭқарроуп Урыстәылатәи аилахәыра аиқәшаҳаҭра ахьыбжьанаҵаз. Аԥснытәи анаплакқәа амакрономика апроект хәыда-ԥсада рҽаладырхәыртә алшара рзаԥҵоуп. Амра Мҷыԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы гәыԥҩык аибашьцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭа ранашьаразы. Агәымшәаразы амедал ранашьоуп 187-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, урҭ рахьтә 24-ҩык ианҭаха ашьҭахь. 32-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснытәи аветеранцәа аԥсадгьыл иашала амаҵ азуразы амедалқәа рыҭан. Иара аԥҵан Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара Афган аибашьра аинвалидцәа раԥшьгарала. Амедалқәа ранашьара инапы ианҵан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахатә гәаԥхарала иалахәыз аветеранцәа Аахыҵ Уаԥстәылатәи аиҿкаара арегионалтә ҟәша ахантәаҩы Сергеи Дудиев. Амедалқәа ранашьара ацеремониа мҩаԥысит Аҟәа Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Апрель 3 рзы имҩаԥысраны иҟоу аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа атәы иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ареспублика зегьы ыҟан еиԥш, Гәдоуҭа араион аҟынгьы сынтәатәи алхрақәа уаанӡатәиқәа излареиԥшым рацәоуп. Зегь раԥхьа иргыланы иазгәаҭатәуп уаанӡатәиқәа ирҿырԥшны адепутатрахь кандидатцәас иқәгылоу рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Ҭыԥқәак рҟны кандидатцәас иқәгылоуп хҩык, ԥшьҩык, Қыҭак аҟны акәзар, фҩыуаа еимаркуеит адепутат имандат. Алхрақәа рыламҭалаз акандидатцәа ралхыҩцәа ирԥылон, руаажәлар иреилдыркаауан араион еизарахь инеи рхықәкыла рҽыззыркуа аусқәа ртәы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥысуеит еиҳарак акандидатцәа рацәаны иахьықәгылоу. Мышқәак раԥхьатәи аҭыхрақәа мҩаԥаагон Лыхны ақыҭан. Араҟа иалырхуеит адепутатцәа ҩыџьа, акандидатцәа ракәзар фҩык ыҟоуп. Сынтәатәи алхрақәа ирымоу аҷыдарақәа дырзааҭгылеит ҳара ҳзыҿцәажәоз араион алхратә комиссиа аиҳабы Лаврент Гәыбаз. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи алхраҿы ишыҟоу активра ду. Еиҳараӡакгьы араионтә еизарахь адепутатцәас сықәзыргылаз рхыԥхьаӡара акырӡа изҳаит уаанӡатәи иаҿырԥшны. Иахьа 44-ҩык ыҟоуп, 29 ҭыԥ ахьыҟоу аҟнытә. Иара убас иҟоуп Гәдоуҭа араион аҟны, ари раԥхьаӡа акәны иҟоуп, ақыҭақәа рҟны ирацәаҩны ҭыԥк аҿы ҩыџьа-хҩык ахьықәгылоу. Иара убас иҳамоуп иара Гәдоуҭа араион аҟны арекорд уҳәозар, зегь реиҳа ауаа ахьықәгылоу Ҟәлан рхықәкыҭан иқәгылоуп хәҩык. Ибзиоу фактуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит сынтәа аҿар рхыԥхьаӡара иахьазҳаз. Азакәан ишаҳәо инақәыршәаны 25 шықәса зхыҵуа индыркны, 29 шықәса рҿынӡа иазықәзыргылаз 13-ҩык аҷкәынцәа ыҟоуп. Ҳәарада, ари угәы иахәоит, иара убас сынтәа рхыԥхьаӡара изҳаит аҳәса, фҩык иахьа аҳәса араион атәеизарахь адепутатцәас рҽықәдыргылеит. Араион алхратә комиссиа аиҳабы иаҳеиҳәеит иара убас сынтәатәи алхрақәа егьырҭ излареиԥшым, насгьы агәра ҳиргеит алхратә ҭыԥқәа рҟны абжьыҭира амҩаԥгара ишазхиоу. Ҳара, араионтә алхратә комиссиа алахәылацәа абарҭ амшқәа рзы қыҭацыԥхьаӡа иара ақалақь аҿы иҟоу аҿгьы алхратә ҭыԥқәа зегьы рҟны ҳнеины иагәаҳҭоит аиҿкааратә усқәа шымҩаԥысуа. Агәра ганы сыҟоуп, абри аҽны џьара еимакык, еиҿакык ҟалап ҳәа дшыҟамло агәра ганы сыҟоуп. Насгьы дара зшықәзыргылаз ауаа ирыҭоуп алшара, ианырҭаху инеины дара акомиссиа иалоуи дареи реибадырра, џьара гәаанагарак рымазаргьы иаахтны раҳәара, нас убарҭ зеиԥшк акашҟа акылсразы алшарақәа зегьы аԥҵоуп. Агәыӷра ыҟоуп араионтә еизарахь инеип ҳәа здырра ҳараку, зыжәлар рхьаа зхьаау адепутатцәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иарбанызаалак алхрақәа еснагь еиҳаракгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы азҿлымҳара ду рымоуп. Сынтәа имҩаԥгахоит аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәа рышҟа адепутатцәа ралхра. 25-ҩык еидызкыло Гагратәи араионтә еизара ашҟа акандидатцәас иқәгылоуп 65-ҩык. Урҭ рыбжьара ҩыџьа аҳәса. Иҟоуп алхырҭа ҭыԥқәа, хәҩык рҟынӡа ҭыԥк азы иахьеиндаҭло, зегьы иахьреиҵо ҩыџьа. Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟны икыдҵоуп зыбжьы зҭиуа рсиа. Араион алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа ирҳәеит алхрақәа рымҩаԥгара ишазыхиоу. Пицунда ақалақьтә еизара еиднакылоит 10-ҩык, урҭ аҭыԥқәа рзы еиндаҭлоит 15-ҩык акандидатцәа. Араҟагьы алхырҭа ҭыԥқәа зегьы азыхиоуп абжьыҭара амҩаԥгара. Иазгәаҭатәуп Гагра араиони Пицунда ақалақьи реизарақәа рышҟа акандидатцәас иқәгылоу рхыԥхьаӡараҿ ишмаҷҩым, аизарақәа уаанӡатәи рдепутатцәеи аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәызи. Иҟоуп убасгьы амаҵурауаа. Иааидкылан Гагреи Пицундеи азыхиоуп апрель 3 рыҽны аизарақәа рышҟа адепутатцәа ралхра еиҿкаарала амҩаԥгара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 23 инаркны 26-нӡа Москва имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа «Аныҟәарақәеи атуризми» захьӡыз. Аԥсны акурорттәқәеи атуризми рминистрра раԥхьаӡа акәны уи иалахәын, ахәшьара бзиагьы рауит. Абри инамаданы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит акурорттәқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкии уи ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахбеи. Аԥсны Ахада акурорттәқәеи атуризми рзы аминистрра аусура ахә ҳаракны ишьеит, убри аан иазгәеиҭеит ҳтәыла ахьӡ аларҵәаразы ирылшо зегь шыҟарҵара акәу. Рауль Ҳаџьымба ихадоу ҳәа иаликааит акурорттә обиектқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра, иара убас аӡынтәи атуризм аԥҵара. Акурорттәқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа ҳтәыла анапхгара иҭабуп ҳәа раиҳәеит русура аганахьала адгылара ахьрырҭо. Иҳәеит Москва имҩаԥысуаз ацәыргақәҵаҿы Аԥснытәи акурортқәа аинтерес ду шцәырнагаз. Анаҩс аиԥылара иазҵан акурорти атуризми рзы аминистрраҿы Автандил Гарцкиа идикылеит Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иалахәыз аделегациа. Дара иазгәарҭеит Аԥсны аӡбахә зҳәоз апавилион аҭааҩцәа гәахәарыла ишрыдыркылаз, ишаадырԥшыз азҿлымҳара ду. Ацәыргақәҵа алахәылацәа ирҳәеит еиуеиԥшым аҳәаа нырцәтәи атурфирмақәеи дареи аус еицуразы аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵаз. Ҳара ҳастенд убриаҟара иԥшӡаны, еиқәшәаны иҟан, Уи адагьы убриаҟара ибзианы еиҿкаан, ирацәаӡаны ауаажәлар убра иҟаз, зегь реиҳагьы убри ҳара ҳастенд аҿы еиҳа иадгылан, ргәы иахәаны ирыдаҳгылоз аинформациа рыдыркылон. Аԥхынра иара усгьы Аԥсны аԥшьацәа рыла иҭәуп абри хымз-ԥшьымз иҳамоу, аха анаҩсаны, убри адагьы маи мза, октиабр амз ирацәаны иҵегьы хәыҷык еиҵаҳхратәы ҳа ҳсезон аусқәа ҳуит, ирацәаны аицәажәарақәа ҟаҳҵеит. Мышқәак рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ацәыргақәҵа алҵшәа бзиақәа ҳнаҭеит. Аԥсны туристтә тәыла ҳасабла ҿыц аӡбахә раҳаит, иалыршахеит ҳкурорттә лшарақәа рӡыргара. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ҳпавилион иамаз азҿлымҳара азгәаҭаны, Аԥснытәи аделегациа ахада Асҭамыр Аӷба ирҭеит акубок, иалукааша алагамҭа захьӡу. Альбина Жьиԥҳа, Сариа Смырԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Краснодартәи атәылаҿы ацәахәҳахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала Аԥсны ахәҳахәҭратә палата алахәын Ставрополь имҩаԥысыз 18-тәи жәларбжьаратәи ақыҭанхамҩа цәыргақәҵа Агроуниверсал 2016. Зынӡа ари ацәыргақәҵа иалахәын 170 инареиҳаны Урыстәыла еиԥш аҳәаанырцәтәи афирмақәагьы рхаҭарнакцәа. Ацәыргақәҵа иазкыз аԥсуа стенд аҿы иҟан аҭыԥантәи аалыҵқәа, арыжәтә џьбарақәа, аӡыхаақәа, ачаи, ашәыр. Аԥсны ахәҳахәҭратә палата адырра злаҟанаҵо ала, Аԥснытәи аалыҵ азҿлымҳара ӷәӷәа аман. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Урыстәыла иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба Москва Аԥсны ахаҭарнакраҿы дырԥылеит МГИМО аҿы аҵара зҵо астудентцәа. Виачеслав Чрыгба астудентцәа ирзеиҭеиҳәеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥысшьа. Атәыла адәныҟатәи аусбарҭа ахада дазҿлымҳан астудентцәа рҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ҩымчыбжь инареиҳаны аспортзал ахь аҽазыҟаҵаразы изнеиуам. Уи мзызс иамоу хыхь икнаҳаз аарлашагақәак ркаҳара. Разҟны уи аӡәгьы ааха инамҭеит. Ари ҳазҿу ахҭыс ҟалеит ҩымчыбжьа раԥхьа, бҩарҵәыра дырҟаҵоит ҳәа ахәыҷқәа азал ахь ирыманы ианнеи, ирбеит аарлашагақәа афымца цәаҳәақәа рҟны аарлаҳәа ишыкнаҳаз. Иаразнак аҭел иасны иааргеит изықәнаго аусбарҭақәа русзуҩцәа. Усҟан уи апроблема аӡбара алыршахеит, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны иԥҽит даҽа ҩрлашагак аспортзал агәҭаҿы. Ашырҳәа нас иҟаз шыҟаз ансаҳа, саныҩнала ианызба, ахәыҷқәа дәылызгеит, сшәан, схьы-сырзасын, иааин, иҳацхраан, уи амырхит. Мчыбжьык аабжьысаанӡа даҽакгьы иалыбган, ахәыҷқәа анындәылҵ, ҩ-минуҭк рышьҭахь икаҳаит ҳәа абаҩрҵәыра рҵаҩы дӷьаҵәыӷьаҵәуа дхалеит. Убри нахыс уаҳа ахәыҷқәа ҩнасмыжьлаӡеит, абар шьҭа мчыбжьык ҵуеит, адырра ахьаҭахыз ирысҭеит. Ари ашкол акапиталтә ремонт хыркәшан 2014 шықәса рзы, аха аобиект макьана ирыдрымкылацт. Ҩ-ҵара шықәсгьы ирылагӡаны аспортзал аԥхасҭахара иаҿуп, ибаауеит адашьма. Аҽазыҟаҵаратә мыругақәа амҵра иалагеит, икаҳауеит аарлашагақәа. Ашкол анхамҩатә ҟәша аиҳабы иажәақәа рыла уи зыхҟьо ахыбра аиҭашьақәыргылараан аргыларатә нормақәа иахьрықәымныҟәоз ауп. Они подняли, правда, от земли, сделали бетонные столбики, наверх лаги положили. Так как не дышит, земля всё-таки сырая, сырость поступает туда, и материал, доски гниют. Так не делается. Вот уже 3 года, допустим, ну, скажем, 3 года. Уже всё, уже пол пошёл. То есть вы уже латаете? Ну, вот же латали, вот так вот мы полатали, что снял я ещё доски, потом дети провалились сюда вообще. Снял доски, ломом приподняли, она ещё ниже была. Зықьҩык иреиҳаны ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол аҿы ашәарҭадара аԥҵара азҵаара зегь раԥхьа игылазароуп. Иҟоу аҭагылазаашьа атәы рдыруеит атәыла аҵара аминистрраҿгьы. Амчыбжь алагамҭазы ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь аргылаҩцәа неит, дара ашкол анапхгара агәра дыргеит, иаарласны уи аус аҭыԥ ишықәҵахо ала. Сима Аргәын, Несфар Шба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы еиҿкаау арҿиаратә хеидкыла «Ацәыкәбар» еиҿнакааит ашәҟәыҩҩы Нури Оҭырба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәагатә хәылԥазы. Арахь иааԥхьан ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, астудентцәа. Аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы иаарту Владимир Анқәаб ихьӡ зху ауадаҿ еиҿкаан ашәҟәыҩҩы Нури Оҭырба игәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә. Нури Кьаӷәра-иԥа ҳлитератураҿы маҷк идефициту ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, ахәыҷтәы рҿиамҭақәа, ахәыҷтәы шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала злагаламҭа, зылшамҭа маҷым арҿиаҩцәа дреиуан. Нури Оҭырба диит 1925 шықәсазы Гәдоуҭа араион Арцаул ақыҭан. Ихарҭәаау абжьаратә школ далгаратәы аҭагылазаашьа имоуит, иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. Ианеилга ашьҭахь Нури Аҟәатәи апедагогикатә ҵараиурҭа дҭалеит. Иара аҵара ицызҵоз академик аҵарауаҩ Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа уи дигәалашәо иазгәеиҭеит, Нури қәрала аҵараиурҭа иҭаз дышреиҳабыз, зегьы еиҳабык ешьак еиԥш ишихәаԥшуаз атәы. Аԥсуа сектор аучилишьче иҭаз аҵаҩцәа зегьы қәралагьы, ус дырралагьы даарылукаартә дыҟан. Аҵараҿгьы Нури иеиԥш сара зыԥсы цқьаз, абыржәы иаҳҳәап, изымдыруаны, хәба изҭашаз ашпаргалка ааиоуит ҳәа дхьаԥшны дахәаԥшуамызт, душьыргьы. Иара иидыруаз ихала иҵаны, ихала иҳәаны, ихала еилкааны иҟаимҵакәан, аӡәы исыҵеиҳәеит, аӡәы иҳәа, уи ала хәшьара бзиак згап ҳәа ахаан ихахьгьы иааигомызт. Ашәҟәыҩҩы раԥхьаӡатәи иҩымҭа аԥиҵеит аҵараиурҭа ахԥатәи акурс аҿы дантәаз, урыс бызшәала. Ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа иреиуоуп 2003 шықәсанӡа икьыԥхьымыз Аԥсны азеижәтәи ашәышықәса атема хаданы иахьықәгылоу аповест «Аби аԥеи». 2006 шықәсазы акьыԥхь рбеит аиумортә жәабжьқәа еидызкыло «Адунеи мардуануп» захьӡу аизга. Иара иаԥҵамҭақәа иреиуоуп аизгақәа «Амаӡа», «Аҟармаҵыс», «Хьымца лымшынҵа» уҳәа реиԥш иҟоу. Иазгәаҭатәуп Нури Оҭырба еиҳарак дызлардыруа ахәыҷтәы шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала шакәу. Ашәҟәыҩҩы 20 шықәса инарзынаԥшуа аҵара ааӡара инапы алакын, аус иуан ашколқәа рҿы. 20 шықәса инеиҳаны аԥсуа школқәа рҿы аус иуан. Приморсктәи ашкол, Ацытәи ашкол аҿы аԥсуа литературеи абызшәеи еиԥш аурыс литературагьы дырзаԥхьон. Ихымԥада, ахәыҷқәа даараӡа ибзианы идыруан. Ҩнуҵҟала идыруан ибзианы, избан акәзар, иахьеи уахеи дрылагылан, рпроблемақәа, ргәахәарақәа, рыгәҭыхақәа, егьи зҳәаз еиԥш. Ахәыҷқәа дара дасу рықәра ахьынӡаҟоу ҳасаб азуны, ҩызара рызуа, абас еиԥш аҩымҭақәа рзаԥиҵон. Нури Оҭырба аҵыхәтәантәи иусумҭақәа иреиуоуп иавтобиографиатә повест «Амҩа уадаҩ». Арҿиаҩы иԥшәмаԥҳәыс илызкуп ашәҟәы раԥхьатәи адаҟьаҿы иану ацәаҳәақәа. Афилологиатә факультет астудентцәа ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи иалацәажәеит, еиҭарҳәеит иажәабжь кьаҿқәа. Аурыс бызшәа акафедра аиҳабы Нури Оҭырба иԥҳа Риҵа Оҭырԥҳа аиҿкааҩцәеи уи зхы алазырхәызи зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Асмаҭ Шьакиа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы аамҭа-аамҭала амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауагәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла аҳауаԥхара 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра шыҟац еиԥш иаанхоит, секундк ала 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра амш иалагӡаны шәҟәҭак рҟынтәи 70% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус. Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градуск, ҽынла 16 градус. Пицунда уахынла 6 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-55 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ааԥын қәада имҩасыр, ҭагалан ԥхаррахоит. Шәахьыҟазаалакгьы агәалаҟазаара бзиа шәзеиӷьасшьоит, ҳара ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.